Аԥсны жәлар рартист, аԥсуа хореограф, ашәаҳәареи акәашареи ансамбль «Абжьыуаа» асахьаркыратә напхгаҩы Вианор Ҷиҷикәа-иԥа Лагәуа иԥсҭазаара зегьы ззикыз ахореограф изанааҭ иҳәаақәҵаганы иҟалеит. Вианор Лагәуа диит Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭа. Аҟаза даныхәыҷыз инаркны дызҿыԥшуаз иеиҳабацәа ирыбзоуроушәа ибоит уи иаԥхьаҟа ихы ззикыз аусгьы. Ҳаб дырҵаҩын, ҳан колнхараҟны аус луан, ҳанду, ани, ари зегьы абас иахьынӡалшоз ала, напы ҳадкыланы абас ашьшьыҳәа абас иҳазҳаит. Ну, нас ашкол аԥсҭазаара хәыҷы уа акы бзиа иаҳбеит, акы ҳаланагалеит, ара еснагь убри, ну, ауаҩы иԥсы ҭанаҵы игәалашәақәа акрыҟазар, сырҵаҩ ду ҳәа сишьҭоуп, иԥсадгьыл ихы ақәиҵеит иара ҳаибашьра. Схореограф, раԥхьатәи схореограф Валера Берулаа ҳәа даан, Баслахәтәи аҷкәын. Абри бзиа иаҳирбеит. Ашкол аҟны? Аи, ашкол аҟны. Иара нас хымҩаԥгашьала иссирыз ҷкәынан, оумашәа иубартә убри еснагь сицклаԥшуан, сахьихәаԥшуаз, иахьҳазҳауаз, нас аӡәы иҟынтә иаҿарԥшты угарами ауаҩы данхәыҷу. Вианор иҭаацәараҿы иазҿлымҳан аҟазара адунеи, уи аҩныҵҟа имҩаԥысуаз ацәырҵрақәа акыр аинтерес рыман, рыхшарагьы азыркуан. Ҳаб рыцҳа убыс дсазҵааит. Нас сара ампыл мыжда ибзиа избон, уа ашкол аҟны џьара ҳаргон, ҳахәмаруан, егьиуаны сыԥсалан ампылгьы. Нас асахьаҭыхрагь бзиа избон, нас аиҳабацәа, арҭ Нугзар, Амиранраа зегьы рыгәҭа, уа Ҷлоу уажәы ианысҳәаха, нас Надар Ҵәыџьба, Илиуша Ҵәыџьба, Беслан Лагәуа, абарҭ зыӡбахә сҳәаз, урҭ иаҳа аԥхьа Сергеи дреиҳабуп. Ҵәыџьба, ус зегьы абас ирацәаны иссирны, Мактина Ҵәыџь лоума, егьиума, зегьы абас ирацәаҩын абри асахьаҭыхра, ҳаргьы агәыбылра ҳдыркын, астудиақәа рацәан, акультуратә хан аҟан, ахореографиа ыҟан, амузыка ыҟан, ани асахьаҭыхра ыҟан ирацәаҩны. Аха ашкол абас ҳадҳәаламзи, нас ари саб дсазҵааит, рыцҳа, шьҭа схырхарҭақәа еиликаарц иҭахын. Уара, иҳәеит, бзиа иубо Пеле иакәу, иҳәеит, Есамбаев иакәу, иҳәеит, Леонардо да Винчи иакәу, иҳәан, сыздикылақәаз ббоит, аха. Ну, иашаҵәҟьаны сара, абри Нугзар сашьеиҳаб иоуп, ашәҟәқәа сызнеигон, асахьаҭыхцәа ирызку, акәашацәа ирызку, советски балетқәа, арахь санаагьы еизызгон ирацәаны, Есамбаев ишәҟәы сшыхәыҷыз исызнеигахьан. Нас ателехәаԥшралагьы сымбақәахьази, абри дыхҭакны дсыман сара, ипластика сгәаԥхон, ихымҩаԥгашьа, насгьы Кавказ, рыцарь Кавказа, иашаҵәҟьаны иаргьы пату иқәҵан дрымамзи Москва. Сара саб дансазҵаа, Есамбаев далсхит. Вианор иашьцәа аиҳабацәа дырҿыԥшуан, аҟазара ахырхарҭақәа рыла иҽԥишәон, асахьаҭыхрагьы иҽазишәахьан, имоуп ихатә усумҭақәагьы. Иаҳҳәап, асахьаҭыхра, иаҳҳәап, апоезиа, иаҳҳәап, абас арҿиаҩра, арҿиаҩцәа дуқәа аума ҟарымҵахьеи? Абри уажәы асахьаҭыхцәа зны-зынла санрыхәаԥшуа, избоит убра ахореографиа иаҵоу, абри ахәмаррақәа иҟарҵо, еиҿартәышьақәа иҟарҵо. Убас, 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 нас, аԥхьа, нас, иашоуп, аҿа дышԥаҟоу, ҿыц иалаго, иаҟараҵәҟьа ҳзеилкаауамызт. Абри зегьы уажәы еидысхәыцлон, нас ҳфольклор, аҭҵаара, аҭоурых иҳамоу, ҳаԥсадгьыл хәыҷ ацәаныррақәа иамоу. Вианор асахьаҭыхра шиқәҿиоз иеиҳабацәагьы иазгәарҭахьан, аха азанааҭ алхра азҵаара анықәгыла, аԥыжәара геит акәашара. Вианор иқыҭаҿы Ҷлоутәи абжьаратә школ даналгаз, 1988 шықәса рзы дҭалеит Аҟәатәи акультуратә ҵараиурҭа. Усҟан 16 шықәса зхыҵуаз Вианор Лагәуа Едуард Бебиа дааиԥхьеит аҳәынҭқарратә ансамбль «Шьараҭын» ашҟа аусура. Далашәеит аҟазаратә ӡыблара. Ну, аучилишьче санҭала, Кандид Тарас-иԥа Ҭарба, ара аҳәынҭқарратә коллектив ашәаҳәареи акәашареи аҟны даан. Уанӡа сидыруан, санхәыҷыз сахьыкәашоз ибахьан, егьихьан. Уара абри даажәгеит, дызбар сҭахуп, иҳәан, срыман иааит аҷкәынцәа. Сааиган, арахь ана убналар ауазма, анатәи анагь ансамбль ыҟан, аха уахь макьана аӡәгьы егьсеимҳәацызт, ҩымз-хымз раара абас. Ари сааиган ара арепетициақәа рахь сирныҟәо ҳалагеит, егьит. Шьараҭын аҟынтәи? Мамоу, Шьараҭын акәӡам. Ус макьана Шьараҭын ахь сымнеиӡацызт. Аучилишьче сҭан. Аиеи. Арахь сныҟәоит ҳәа анраҳа, усгьы ирымҳәар ҳәа шәоуеит. Иҟои, ҳанцазааит. Арагьы имаҷӡан сныҟәеит ҩба-хԥа репетициа. Нас, иҟои, иҳәан, Едуард Ҳаида-иԥа дсазҵааит. Ну, абас, абас, сҳәеит сара, уеизгьы-уеизгьы сыԥсы злаз ансамбльқәа ракәын дара. Ажәакала, абас инасҳәа, уара ара ансамбль ҳамоуп, иҳәеит, уара ара ҳухәаԥшуан, иҳәеит, маҷк аҟара аҳәаха ҳаумҭеит, иҳәеит, арахь уи иаагар. Ажәакала, абас уахь сиеиган, нас уа сынхеит. Аԥхьатәи ацәырҵра, исгәалашәоит, иахьӡу усҟан ишԥаҟаз, аправительство есышықәса отчетқәа, аихшьалатә концертқәа ыҟамзи, убра ак сырҭан абас, соло хәыҷык ҟасҵон, аха нас Шьараҭынаан иҟауҵарц азыҳәан, уа дара руководитель идагьы егьырҭгьы шәарҭақәан даара узвагылақәаз уажәы. Валера Ҭаниа иҩызцәа ахатәрақәа ыҟан убысҟан, иаҳа аҷкәынцәа бзиаӡақәа, уи са убысҟанҵәҟьа иҟаз, уи зыла иамбаз иузиаҳәаӡом. Вианор усҟан згьама икыз асцена даланахалеит иахьа уажәраанӡагьы. Иаҳхаҳгахьоу ҳауаажәлар, шыҟоу шәымдыруеи, иахьа уажәраанӡагьы ишҳахәҭоу, еиҿкааны, ҳаибабо, абас иҟамлеит ҳшаны адунеи. Ҳала гастроль ҳахьцоз зехьынџьара аԥсуаа ахьаҳамбоз акгьы ыҟаӡамызт. Швециа исгәалашәоит, азал дуӡӡа 2000 раҟара акуан итәаны аԥсуаа, аԥсуа абаза, аԥсуа абаза ҳәа ҿырҭуан, ҳгачамкны 85 шықәса рзын. 84 рзы. Абас ҳахьнеилак иаҳбон, Германиа иаҳбахьан аԥсуаагьы, аха абри зегь зысҳәо, дара нас ҳаиҭҵаарақәа шаҟа имаҷу жәбоит, ҳара абыржәы Ҭырқәтәыланӡагь ишаҳҭаху ҳа ҳколлективқәа ҳаман ҳазцаӡом. Уи зегь зысҳәо, ақәыргыларақәа иҳамоу иҵегьы напы адкыланы, иҵегьы адгылара аҭаны, амчра аҭаны, абас даргьы ргәы ҟанаҵо, ҳаргьы ҳгәы ҟанаҵо, иҵегьы абас шәиҟазар сҭахуп. Акы аҟны ҳкылсып. Хореографическая сюита «Абхазская свадьба». Вианор Лагәуа даарылагылеит ҭеиҭԥшлеи ҟазарылеи узыршанхоз ҳмилаҭ культураҿы зыхьӡ хьтәы нбанла ианызҵаз акәашацәа хатәрақәа. 1992 шықәсазы ҳтәыла ашәарҭара ианҭагыла аамҭазы Вианор дызлахәыз ансамбль агастрольтә ныҟәарақәа рыла Бырзентәыла иҟан, аԥсуа артистцәа рсцена маҭәа рыԥсахит армаҭәала. Уа ҳшыҟаз аибашьра ҟалеит. Нас иҟалаз ижәдыруоуп. Нас зегьы ажәлар ахьыҟаз ҳааит, арахь ҳаԥсы ҳаман цәгьала, арахь ҳакәшан, ҳаӡхыҵны, абар сынтәи, иахьӡу, Румыниа, Болгариа ҳалсны, Одессатәи аобласт ҳалсны, абастәи автобус ала ҳааит. Ну, жәаҳәарада, убра ҳшыҟаз иҳаҳаит раԥхьатәи аԥсыҭбарақәа. Қәаранӡиа Андреи дыршьит ҳәа ҳаҳаит, нас уи, ижәдыруеит, амца зкыз аԥсуа хаҵа иакәын, игәыцҳафыруа аԥсуара азыҳәан. Убри схореограф Валера рыцҳа Берулаа убра дышҭахаз убра исаҳаит Грециа. Абра ауниверсам ҳәа ҳахьашьҭоу, абра дгылан автоматла авертолиот даҵахысуан. Иара убри авертолиот ауп дҭазырхазгьы иара. Ажәакала, абас даара гәы казыжьуа аусқәа, аха зегь акоуп. Ҳааит, ҳаԥсы ҳаман, нас аҷкәынцәа рхы иахәеит, аӡәы арахь дцеит, аӡәы арахь дцеит, абаталионқәа рахь ицеит. Зегь убра аимадара, асвиаз ҳәа ҳазҿу, рота связи ҳәа аибашьра зегьы убра раԥхьа Пицундатәи аҟны саан, нас абас гәыԥ-гәыԥла. Гәымсҭа анахь абрахь ҳахьрышьҭуаз ҳцон. Аибашьра зхызгаз ҳтәыла ҳажәлари аҭынч ԥсҭазаарахь ианыхынҳәы аҽны инаркны, Вианор иԥсеиԥш бзиа иибоз изанааҭ ахь дгьежьит. Акыр игәыгәҭажьыз аҟазара ала ахныҟәгара шымариамызгьы, уи дзацәхьамҵит. Ансамбль «Кавказ» еиҿкаара иалагеит. Сара жәлар рышәаҳәара рыкәашара аҟны саан. Ус иҟалеит, Кавказ ахь сиасит, убра 7 шықәса ансамбль аан аус зуан, уа иҟан еиуеиԥшымыз Нхыҵ Кавказынтәи аҟазара ду злаз ауаа, ҭаацәала иаҳҳәап, хаҵеи ԥҳәыси ҳәа ами, ҭаацәала абас ирацәаҩны иҟан. Ну, шԥашәасҳәари, уажәы Руслан Абдоков ҳәа даан, рыцҳа, иԥсҭазаара далҵхьеит, иԥшәмеи иареи, Алибердов Махмуд иԥшәмеи иареи, Надар Плиев иԥшәмеи иареи, абас ирацәаӡаны, мамзаргьы Мурадин Хоџьаев иԥшәмеи иареи, рыҷкәын иахьа Налмес дахагылоуп, убригьы убра дҳацкәашон. Аиаша шәасҳәап, абас ирацәаӡаны иааны убри изы агәрагарак ыҟан, агәреибагарак ыҟан. Абри ансамбль дуӡӡа шьапы иқәыргыланы Кавказ ианыҟалаз убас оумашәа иҟан. Уара иахьагьы бзиоуп, аха нас урҭи арҭи са исзеидкылаӡом. Аҭахатәрақәа аныкәашоз ҽакала иаан. Аибашьра ашьҭахь 1994 шықәсазы Аԥсны жәлар рартист Кандид Ҭарба иеиҿикааз ансамбль «Кавказ» аҿы Вианор Лагәуа солистс аус иуан. Ари Кавказ саналаз, агастроль иҳаццон ахатәрақәа, Рушьни Џьапуа иҩыза, Гьаргь Гәыблиа иҩыза, зны аӡәы, зны ҽаӡәы, зны даҽаӡәы, нас еиуеиԥшым ажурналистцәа анҳаццоз аан, егьиуан абас иҳашьклаԥшуан, ҳҭырҵаауан. Нас статиақәак рыҩуан, егьиуан иашаҵәҟьаны. Даараӡа ҳаргьы ҳгәы аанаҵон, нас, ус еиԥш иҟаз ауаа, нас ара. Аиҳа ҳаигәныҩуан, ҳаизҳауан, ҳара жәаҳәарада арҭ, аратәи, нас, Рушьни еиԥш иҟоу атеатр аҟны ҳара урҭ рықәлацәа, акорифеицәа, ашанақәа ыҟамзи, шәымдыруеи, адуқәа, есқьынагь ҳхәыҷы аахыс, ашкол ҳанҭаз аахыс бзиа иаҳбон абарҭ рааигәа, абри абас ҳаибадыруа ҳанбаҟало ҳәа. Уи иара шьҭрала диҷлоутәын, уи уамашәа даан, иара нас дара рышьҭра зегьы, ҳҳәап, Алықьса Џьануа, Ҷыҷыкәа Џьануа, шәымдыруеи, убырҭ идырҿиаз ҳаб рыцҳа, дара еиҩызцәан, пату еиқәырҵон, ажәакала, асасцәа анаргон, абас исызҳаит уагьы. Аибашьра иахаанхаз ҳтәыла аӡыргара аус азы ансамбль «Кавказ» агастрольқәа рахь иахьҭыҵуаз, ахәаԥшыҩцәа хыхны рыҩныҟа ихынҳәуан, урҭ рықәгылара анҭыҵтәи ахәаԥшцәа дыргачамкуан. Акыраамҭа ирхашҭуамызт еиҳарак Вианор инаигӡоз ашьацәхыртәыратә соло. 2000 шықәса рзы ахореограф Вианор Лагәуа ааԥхьара иман Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы акәашаратә ансамбль аиҿкааразы. Уажәы нас Гьаргь Гәыблиа Константин-иԥа рыцҳа абас иҳәеит, Олег Алексеевич сиацәажәеит, иҳәеит. Уара уҭыԥ ахьыҟоу са издыруеит, иҳәеит, убра цхыраарақәак ҳҭахуп, иҳәеит, уаалароуп, иҳәан, скны симан сцеит ауниверситет ахь. Нас убыс хәыҷы-хәыҷла ҳаицәажәан, усҟантәи аамҭа уажәы игәаӷьны абжьы узалагарым, усҟан 2000 шықәса азыноуп убри саннеи убра. Вот 21 шықәса раԥхьа. Вы будете очевидцами анализировать потом уже на самом деле какие-то недостатки. Усҟан ауниверситет аректор Алеко Гәарамиа иҟаиҵаз ацхыраарала уи ахыбраҿы еиҿкаан акәашаратә ансамбль «Нар». Анаҩсан уи ансамбль ахьӡ ԥсахын «Диоскура» ҳәа. Адгылара ҟаиҵеит Алеко Алықьса-иԥа, иахьынӡауаз ала ахылаԥшра аиҭеит. Ажәакала, абас, нас Ҭырқәтәылагьы ҳгахьан, егьыхьан, абас, еивга-ааивганы Нхыҵ Кавказ ҳцахьан, Москванӡа изгахьан аколлектив. Абас иҟаланы иҟан. Уи ахәыҷқәа акы здырқәоз аҟан, жәаҳәарада, аха ус даара имаҷын. Аха аус рыдуланы, абас, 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 абас. Изгоз ыҟамызт, иаазгоз ыҟамызт, усҟан атроллеибусқәа ныҟәон, егьиуан, уа аусура цәгьахеит, нас исгәалашәоит, ҳиҳәан, амашьынагь ҳарҭеит, иахьӡу автобус хәыҷы ала ҳаналгалак арахь иаарго, егьиуан, нас абра арепатриациа азал аҟан, аренда шәоу, убрагьы ҩба-хԥа шықәса аус ҳуан. Уажәтәи аамҭа, нас, сара даҽакала ишԥасҳәари, иахьа иҟаӡам ансамбль идуны ауниверситет аҟны. Ансамбль апрограмма аус адуланы асценахь ицәырган, ахәаԥшцәагьы ибзианы ирыдыркылон, изныкымкәагьы агастрольқәа рахь иҭыҵхьан. Ари ансамбль еиднакылаз аԥсуа ҿар рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа изҳауан. 2008 шықәсазы Вианор Лагәуа ааԥхьара ирҭеит Очамчыра акультуратә хан ахыбраҿы араион ахатә ансамбль аԥҵаразы, усҟан инапы ианырҵаз аус қәҿиаралагьы инаигӡеит. Иаҳҳәап, уажә Ерцахә саҟами? Ари Ерцахәуп, ари Шьараҭыноуп, ари аниоуп ҳәа уи акәӡам. Аԥснынтә иааит рҳәо. Ус ами? Азыҳәан? Ас уа даара уацклаԥшуазароуп убри зегьы. Жәаҳәарада, зегьы еиқәшәазароуп. Зегь раасҭа ихадоу аталант, зегь раасҭа аҟыбаҩ, ахшыҩ ҵакы, зынӡа нас аҭацәра иҽеим, аҭоурых мыжда ацуп. Бзиа ибартә дҟауҵароуп. Бзиа анибалак, уа дакуеит, уа даанхоит. Егьырҭ изынгылаӡом уа. Убас еиԥш иамақәоуп акәамаҵамарақәак. Убас ишԥашәасҳәари, уажәы зегь сықәманшәалахан иҟам, аха иахьа иҟоу аҭагылазаашьа убра еиқәырханы измоу убри аилибакаароуп. Избанзар, абри мацара инеины ҳкәашаны, абас гәыр-гәырҳәа аус уны ҳаиԥырҵны ҳцаӡом, рыдтәалан рацәажәалатәуп. Страной души земля моя зовётся. Ансамбль «Абжьыуаа» еиҿкаауижьҭеи имаҷымкәа ҳтәыла аҩныҵҟа аконцертқәа мҩаԥнагахьеит, иара убас зныкымкәа аҳәаанырцә агастрольқәа рахь иҭыҵхьеит. Убысшәа иҟалеит, сара гәҭыха дук сыман, убас еснагь абри Ҵабали Дали ирыдҳәаланы ақәыргылара сгәы иҭан. Ну, уажә абри. Аха уи ахы аҵыхәа сызлалагара даара схәыцуан. Нас Ҭырқәтәылагьы сазхәыцит, арахьгьы сазхәыцит, амаршьанқәа срызхәыцит, ҭауади-аамысҭеи срызхәыцит. Абри абас ишԥаҟасҵари ҳәа, даара ҩышықәса, хышықәса, реиҳамзар еиҵам баша ус сазхәыцуан абри. Нас абра ҷкәына бзиак Аԥсны даҵагылеит, амузыкант Денис Аруха. Абри оркестр, ижәдыруеит, ҳәынҭқарратәны иҟарҵеит, ушьҭа нас, уи ус игәы игәҭеижьӡом, иара Оҭар рыцҳа Хәынцариа аџьабаа ду здибалахьаз, зыхьӡ аху. Абас, иара абас ианыҟала ибзиан, убригьы аҿарацәа урбап унеир сҳәан, зны иасҳәеит. Нас Очамчыра, ара концертқәа ҟарымҵо, Очамчыра днаҳгеит зны. Убра иссиру мелодиак сгәаԥхеит. Уара ҳаналга, ус иасҳәеит, угәы иалымсуазар, абас ак сгәаԥхеит, абри саргьы акы сазхәыцуеит. Иузыгәаӷьуазар, абри иҳауҭома ҳәа сиҳәеит. Уа, иуҳәо закәызеи, иҳәеит, нас иаби сареи ҳара Шьараҭын ҳаицалан, акы оумашәа даҟан, Васили Аруха ҳәа, иахьа днапҟазоуп, аинструментқәа ҟаиҵо оумашәа. Ажәакала, абри нас пату еиқәаҳамҵо, аригь дыссирны дрыҵагылеит, иангьы убра ансамбль далан, Ира Цаткина ҳәа, нас иахьа училище аан аус луеит. Абас, абас пату еиқәҵо, абас ҳаауеит. Иуҳәо закәи, иҳәеит, уара иугәаԥхазар, иҳәеит, мап шԥоцәыскуеи, иҳәан. Ажәакала, убра, убри амелодиа даара абас еиԥш ҳакын, иаргьы харамамшәа иԥшӡаны иалҵит. Саргьы сақәгәыӷуамызт, даргьы рыԥшра, рсахьагьы цәгьақәаӡам, икәашогьы. Асиужет абантә аашәгеи? Ну, убри асиужет убри ауп, абри ҭауади-аамысҭеи рхымҩаԥгашьа, аҭоурых шәҟәқәа, нас иҟами зегьы, нас зегьы еиԥшызма уа? Аха еиҳарак абарҭ арицарцәа ирҩызцәан, убра инхоз аӡәгьы, арахьтәи аҳцәеи уахьтәи аҳцәагьы ракәымкәа, дара хазшәа иҟан, дара убра иҟаз ҵабалаа. Дара ианырҭахыз Нхыҵ Кавказ ицон, уахьтәиқәагь даргьы ибзианы еиҭанеиааиуан. Ажәакала, аӡәы инапаҵаҟа иузнагомызт дара, усшәа издыруеит ҭоурыхла. Аха рхымҩаԥгашьа дара нас абри афотосахьақәа еиуеиԥшқәам рацәаны сахәаԥшхьеит. Иаџьоушьаратәы абасшәа иҟамзи, аԥсҭазаара дуӡӡа ыҟан убра. Ауаа рацәа ҭыҵхьеит, нас ижәдыруеит. Ауаҩы адунеи даннықәгыла инаркны аԥсабара иланаҵаз аҟазара иԥсҭазаара ахы инаркны аҵыхәанӡа иагәылсуеит. Аус злоу уи иара ихы иахьынӡаирхәо, насгьы уи шаҟа еихаиҳауа ауп. Уажә иаҳҳәап, Ҭырқәтәыла еиқәдырхаз акәашарақәа ҳамҳәо, ҳара абра абыргцәа зны ҩынтә-хынтә еицырҟаҵахьеит адвижениақәа. Уажәы мацара 20 шықәса раԥхьагьы. Убри иҟарҵоз абригьы иҟарҵон, еиԥшын. Аха уа стильк аҟны инхеит уажәы. Нас уи дара оумашәа иссирны иҟарҵоит, уи еиҳау фольклор ыҟаӡам, ара егьа уалагаргьы ус иашан абра укәашар ауеит, аха асцена аҟны уи ус аҟаҵара цәгьоуп. Азыҳәан ҳара даҽа формақәак адаҳгалоит, уи ԥшӡоума, иҽеимума, аӡәы игәаԥхоит, аӡәы игәаԥхаӡом, аха уи зегьы абас еиԥш иҟоу, цәамаҭәалагьы ишыҟоу жәбоит. Иҳаздырам, ашәақәа аҵоуҵома, амелодиа аҵоуҵома, нахьхьынтә иаақәо роуп зегьы. Аԥсны жәлар рартист Вианор Лагәуа илшеит ԥсабарала ицәажәо аҟазара аизырҳареи аихаҳареи. Артист дзакәу, дахьцо идыруазароуп. Ахаан ус иҟан. Абри уԥсы адҵаны бзиа иумбеи, убыс уцалароуп. Убзиа умбозар, умнеин иумжьан. Нықәырԥш-аақәырԥшуа, инықәшь-аақәшьуа ус ҳа ҳахәҭам. Уи ҳа ҳхаан иҟаз стимул дукгьы ацын иара. Иԥхьан исымҳәеи, адунеи зегьы иахьаны ҳаан, Голландиа ҳаан ҳанааи, мызк ашьҭахь Франциа ҳцеит, мызк Франциа ҳаан. Иахьа Франциа ҳанбацо, аҿарацәа анбацо? Изцом, аха 25 ихыҵит иаҳҳәап ауаҩы, уа дшыкәашоз аӡәы. Ус ирацәаҩыми, иахьа ҳанбацо Франциа, ҳанбацо Германиа, ҳанбацо егьырҭ атәылақәа рахь? Уигьы аума аҵанакуа? Ҭырқәтәыла ҩынтә иаҳцахьеит, уигьы гәаҟрыла. Ну, уажәы саџьара аиасра сҭахым, еиҭа нас уа ҳҭагылазаашьа, сара амчрақәа исымоу. Ус рҳәоит, абрахь мрагыларатәи аколлектив дуқәа ыҟами, мамзаргьы Нхыҵ Кавказ, мамзаргьы иаҳҳәап, ара ҳҭнықалақь аҟны ҳамчрақәа ахьыҟоу. Уара амчрагь уахәаԥшыр ами? Иара зны-зынла ус сҳәоит, излаҟаҳҵеи шәаргьы саргьы абри аҩыза аколлектив ҳәа анысҳәогьы ауп шьҭа. Вианор Лагәуа иԥышәа рыцеиҩишоит иахьагьы аӷьараҳәа аԥсуа культура иаҵагылоу абиԥара. Абри аԥсуа ишынеигӡо егьырҭ атәым милаҭқәа ртәы, даҽа тәык инеигӡо сымбац, убыс, сыздырам даҽа ҟазшьак ҳалозар акәын. Ҳара ҳтәы, абра ҳашьцәа Нхыҵ Кавказаа абра ҳаивагыламзи, абри иахьынӡахәҭаз ирзеилымкааӡеит, ирызҭымҵааӡеит. Уажәгьы ирымоуп дара аԥсуа кәашара, ансамбль Налмес аҟны ирымоуп, Ҟабарда ирымоуп, егьуп, аха иалымҵит. Ауаԥсаагьы ҟарҵахьеит. Урҭ зынӡа Дагесҭанаа рцәа ҟәынҵаны иԥо атрым-трым ҳәа иахьакәым, иакәым акы алоуҵар иаразнак. Ҳара иашаҵәҟьаны абри, иара абра ииз, абра иааӡаз, збызшәа ззымдыруагь дыздыруеит ансамбль асцена аҟны дызбар. Арентген еиԥш. Ажәакала, уи аума аҵанакуа? Уи даараӡа ихәмарга усӡам. Убри, убра аҳәара саҿуп, сааҟәымҵӡакәа, ашкол шәанҭоу, шәахьҭоу, ба, шәбызшәа, шәҭоурых шәзымдыруа. Насыԥ имоуп ауаҩы иԥсҭазаараҿы иара ихы ззикуа аус аҽизнанакуа. Вианор иԥсҭазаара зегьы ззикыз аҟазаратә хырхарҭа ихшара маҷк уи азанааҭ иазааигәамзаргьы, дара еснагь жәахыр ӷәӷәала ивагылоуп. Аҟаза иқәҿиарақәа зегьы аҩны аԥхарра изҭо ирыбзоураны иԥхьаӡоит.